Hari igihe yambwira, haraheze imyaka iyi, arambwira ngo mbega nti ngo aha ngo bagomba kuzoza kukubakira ngo inzu ngo y'akaroraho, nti ngo n'umusarani, ntego n'ubwo muzoba mukoze. Twahereza aho nyene, siko nuko uyu nuko uwampa isitingi muga akangaburira, akampa isitingi yo gusakara yonyene, iki nicyo ndabasaba. Ego, ntugire. Ma yego. Yego, hanyuma akaronka utwo afungura. Mbe nzaka uwampa isitingi yo gusakara simvigwe. Ega bugira ikira hariya hose biriko birahonokera hasi, ntubona bijya byose n'ivyahungurutse, byahungurutse hirya y'ejo ngo pu. Naciye ngira gutya ndakebuka kubera uburiri bwari narabusambuye n'ibihere birarabiranye. Naciye nkebuka gutya nsanga harimwo umwenge, ndabe gutya hihi. Mugereranije abakobwa ba kera n'abubu, n'abahe bitwara neza? Uw'iki gihe umutunga nk'uw'iki gihe nyene. Bari baraguma ubabwiye, umuvyeyi amubwiye ati genda gutasha, yaragenda gutasha, ukava gutasha ukaza ugazitura, ukongera ukaza kuvoma, ukaza ugafata inkono ukoza inkono, ugateka, nyoko wawe akiyicariraho, hanyuma ugakubura, ukagira gute. Kandi hambere hoho baranasezera ngo imisezero. Hanyuma ku bijanye no gufungura, uraronka ivyo ufungura, birakorohera kuronka? Iyo ngiye gusaba mu bene data mu isoko nkaronka n'ibingana gutya, si ibyanze mba ariko ndarya, hari umwana aba ari iruhande yanjye. Amahoro meza. Mbega ko duhuriye mu nzira, wari uvuye he? Nariko ndatasa udukwi ngaha. Mbega uracashobora gutasha? Nayangayanga nyene, tubona hari zihari. Ngo bamwe twande kwanza? Nitwa nde? Buhinza Roza. Buhinja Roza. Mbega Turaho. Mwino minsi gute, akavura gute? Imvura imaze iminsi igwa, mugabo nkabura aho ndyama, burya mu nzu ni nko ngaha mu rugo. Muhira ni hehe? Naha. Mbega muba mufise abana? Abana nta nabo mfise, n'agakobwa kamwe kariyo mu gaharate. Ku tuganirize rero, twashaka kumenya nyene kera mu gihe cawe ukiri agakumi vyari bimeze gute? Cyabyibuka nkiri agakumi, none wumva nkiri inkumi, nababwiye ko iki gisebe nakigwaye ndi umukobwa, ndiko ndasonga amabere, ndagumaho icyo gisebe rero, tuguma ahantu dukurana nacyo gushika aho umuntu ankuraho nibereye kwa nyokuru. Nandezwe na nyogokuru no kwa mama, siyo narindi nari nirerewe n'umukecuru nyokuru, niwe yankuzize, niwe yandeze. Yapfuye naze gushaka ngo nzabagabo da, yego, ndetse ntangumuko. Hanyuma none mu myaka yanyu ukiri inkumi, Sa? mu gihe canyu ukiri inkumi, hariho ibintu nyene mwovuga ko muja kwinezezamwo canke? Yego, twararima ibiharage, amasaka, imyumbati, ibihwanya. Nk'ubu rero imvura igwa, ibigwa mu hantu hari ibihwanya tuba turya ibihwanya, nk'ubu bakoza bashyira ku biharage, imyumbati n'ibijumbu byose, nta ndya zari zibuze. Ugereranije kuraba mu gihe ca kera no mu gihe c'ubu, ubona ni cahe gihe kiryoshe kuri wewe? Nihehe ubona vyari biryoshe? Aha muri iki gihe aho tugereye ngaha n'urwaruka rugeze iki gihe ruri mu materambere yabo, ubu natwe amaterambere yacu twarimwo turiko turayarengana. Ubu rero urwaruka nirwo ruriko ruratera imbere mu ntuze yabo. Ama ubu urabona igihe cy'ubu kumengo. Nta ngorane, tudutera inkuru, twaje nyine tudutera inkuru. Yego, ndabaye mbacyo. Igihe c'ubu bimeze gute? Urwaruka rw'ubu n'urwa kera? Urwaruka rwa kera n'urwaruka rw'ubu ni ugutera imbere nyene rw'amajambere yaje tukayakira kubera amajambere ya mbere nayo hanyuma ateye imbere n'ateye inyuma abagiye ateye imbere ukariyo wakira urwo rwaruka rero rukaguma tukora turukurikira, tugakora iyo migambi yayo nyene bariko baratubwira dukora, hanyuma rero ikatubesaho gutyo, tukabaho gutyo. Urabona hari amaterambere menshi, hari ibintu by'amajambere byinshi biriko biraza nk'ubu bariko barakora. None urabona yuko nk'ibyo utahora ubona byose ubu biriko biraboneka. Hari aho wobonye aho inzu batabagura kandi zikomeye, ayo si yo majambere ariko araza. Kandi bakazubaka ubundi bakubaka iki gihande aha hose hakaca haba ntamanzure uturuka hariya ubona haragororotse, naho kare na kare hari hagoramye, na n'ubu uturutse hariya ubona nyine ko haranguye neza hagororotse, kubera inzu bazigabanize kandi bazubaka n'ubundi umuzibukiro bari barawubahaye, mugabo baranka barahubaka. None urabona ukugene bazitabaguye bakazubaka neza, bagasubira bagasunika hahandi bazikuye, urabona ni heza baragoroye. Ayo si amajambere ariko araza? Aho imbere y'ayo majambere muzora abandi azoza rero kandi azobaryohera nangwa tubihire gutyo. Amena. Ego. Hamugereranije abakobwa ba kera n'abubu, n'abahe bitwara neza? Abakobwa ba kera bitwararika n'abubu bitwararitse. Abitwara neza bafise indero nziza. Abafise indero nziza, abakobwa bo hambere bari baraguma ubabwiye, umuvyeyi amubwiye ati genda gutasha, yaragenda gutasha, ukava gutasha ukaza ukazitura, ukongera ukaza kuvoma, ukaza ugafata inkono ukoza inkono ugateka, nyoko wawe akiyicariraho, hanyuma ugakubura ukagira gute. Kandi hambere hoho baranasezera ngo imisezero bakageza mwene aho. Yego, uw'iki gihe umutunga nk'uw'iki gihe nyene, kubera umukobwa w'iki gihe nawe bamwe bamwe, hari abakobwa bamwe bamwe bitwararika ibyo nyina amubwiye, amuhanuye ati kora iki, n'uwo ubwira ati kora iki akavuga yiyirukiye, akaza kugaruka bugorobye. N'aba bubu rero urumva ako abana bubu na bubu nyene n'amajambere yabo abagezeho, ayo niyo majambere yabo abageraho bakurikirana, kubera bateye imbere. Uteye imbere hariya iyo uriko uraza uri umwigeme ukaba uriko uraza imbere hariya, iyo bagutumiye uragenda bati imbere hari abavyeyi bagende bakwakire, ugashika nawe rwa rugo ukarufata neza, ukarima n'umugabo wawe mukarinko, ugasanga muratunze ibintu ngaho. Ayo niyo majambere y'abakobwa b'iki gihe n'abagabo b'iki gihe. Nyoko mura Mutunze nabi naho abandanya iwabo, abandanya iwabo. Nyoko. Urumva uba umutunze nabi, hanyuma wamara wumva yuko umengo wokurikirana, ukaza ukaguha agatebe hajya ukiyicarira, hanyuma rero niyo mbara iri kuzanye bagutega abiri gutya bakakumviriza, kubera utahawe na nzira. Ijambo riratera imbere, abavyeyi bakakwakira, nuko ati njye niyo mba icyaha kiri kuri we turamuhana twongereze nuko. Hanyuma rero ibyo rero amajambere rero y'abantu nayo niyo majambere agezweho y'abubu, yego. Bon, uraronka umuntu agufasha udukorwa nyene two muhira, nko kukuvomera amazi canke guteka? Umwana w'uwo mukobwa wanje nibo bamvomera. Aramuronka akaza akakuvomera? Akaza kuvoma avuye ku ishuri, araza kuvoma. Nangwa iyo abona nyina wiwe atarabona nk'umwanya yuko yogenda, nyina wiwe araza agatora ikidomora, wewe aba ari bugishobore, mbiza nkakimarira kabiri, akayatura. Hanyuma guteka uracabasha? Aca agatanga, aca nigumira. Uracabasha guteka? None ariko nawe none ntateka, wenda kubwiye ko aha nduma, ubona nutekerwa nande none? Uraronka utuguvu, uraturonka? None aha nicaye gutya nenyegeza, ntubona ko umucanwa wokwaka? Yego kweli. None kweri nyene ndacana, nkagiraho hama nkashiramwo amazi akamye, nuko nyene. Hanyuma rero bihiye ndaterura, nkashira hasi, nkagabura, nkarya. Hanyuma nko muri ino misi y'akavura bimeze gute? Muri iyi minsi nyene akavura kagwa nyene nk'ubu, urabona ko gahengera mw'ijoro kakagwa. Hanyuma rero mba niryamiye nisinziriye, naho ibiriko iragwa izava ndetse nkirundarunda, hanyuma ikagwa rero ngaha nkaryama aha gutya. Ubu ni vyiza kandi reka igwe, ababivye amasaka yari yumiyeyo. Amanyo kurasenga wewe? Basa nezo ntubone ko biko biranyankira, nezo nzodidira, nzogenda ku Nyange muri Semusi. Niho usengera? Mm. Hanyuma ku bijanye no gufungura, uraronka ivyo ufungura, birakorohera kuronka? Iyo ngiye gusaba mu bene data mu isoko nkaronka n'ibingana gutya, si ibyanze mba ariko ndarya. Hari umwana aba ari iruhande yanjye, ndazana utwo nkarara ndiye. Ntawe ngaburira, ntawe ugira gute, ni Imana gusa ingaburira yonyene, inyobora ati: "Genda kwa bene so bakugaburire, hanyuma uheze uduteke muri bene data." Kubera ugumya kuyisenga nayo irakumva. Yego, ndasaba nkaronka, hanyuma nkazana, nkateka, nkarya, yego. Bon, uraronka umuntu agufasha udukorwa nyene two muhira, nko kukuvomera amazi canke guteka? Umwana w'uwo mukobwa wanje nibo bamvomera. Aramuronka akaza akakuvomera? Akaza kuvoma avuye ku ishuri, araza kuvoma. Nangwa iyo abona nyina wiwe atarabona nk'umwanya yuko yogenda, nyina wiwe araza agatora ikidomora, wewe aba ari bugishobore, mbiza nkakimarira kabiri, akayatura. Hanyuma guteka uracabasha? Aca agatanga, aca nigumira. Uracabasha guteka? None ariko nawe none ntateka, wenda kubwiye ko aha nduma, ubona nutekerwa nande none? Uraronka utuguvu, uraturonka? None aha nicaye gutya nenyegeza, ntubona ko umucanwa wokwaka? Yego kweli. None kweri nyene ndacana, nkagiraho hama nkashiramwo amazi akamye, nuko nyene. Hanyuma rero bihiye ndaterura, nkashira hasi, nkagabura, nkarya. Hanyuma nko muri ino misi y'akavura bimeze gute? Muri iyi minsi nyene akavura kagwa nyene nk'ubu, urabona ko gahengera mw'ijoro kakagwa. Hanyuma rero mba niryamiye nisinziriye, naho ibiriko iragwa izava ndetse nkirundarunda, hanyuma ikagwa rero ngaha nkaryama aha gutya. Ubu ni vyiza kandi reka igwe, ababivye amasaka yari yumiyeyo. Amanyo kurasenga wewe? Basa nezo ntubone ko biko biranyankira, nezo nzodidira, nzogenda ku Nyange muri Semusi. Niho usengera? Hanyuma ku bijanye no gufungura, uraronka ivyo ufungura, birakorohera kuronka? Iyo ngiye gusaba mu bene data mu isoko, nkaronka n'ibingana gutya, si ibyanze mba, ariko ndarya. Hari umwana aba ari iruhande yanjye, ndazana utwo nkarara ndiye. Ntawe ngaburira, ntawe ugira gute, ni Imana gusa ingaburira yonyine, inyobora ati: "Genda kwa bene so bakugaburire, hanyuma uheze uduteke muri bene data." Kubera ugumya kuyisenga nayo irakumva. Yego, ndasaba nkaronka, hanyuma nkazana nkateka nkarya, yego. Hanyuma nyoko, kuko wari utubwiye ngo utunzwe no kugenda mu isoko, ukagenda ugasaba, hanyuma mbega ngaha aho ubaye uri kuyuhe mutumba? Hmm? Aha turi ni ku mutumba wuhe? Muri Runanira ya gatatu. Mbega ngaha anye ku bantu baba ku batwari bo kuri uyu mutumba baba bakugarukira? Bangarukirako? Reka, nawe ungendura ati: "Mbe uragwaye nangwa umeze gute?" Oya, sinoza kubesa kweri. Nta nabo batuma ngo baze bakuraba? Nze kubesa ibyo ntabona? Oya, nuba ndiko ndabesa Imana. Ariko uno munsi kugira ngo tuze tukurabe nibo baturangiye. Nibo babaraye. Baturangiye ati hajya hariho umwama atishoboye, ngo tuze tukurabe, hama twaciye tuza tukuzaniye n'akantu k'agakemanyi. Bakoze rero, nuko ko baberetse aho mba bwasinza kubesa rero ngo hariho uwoza kwicara ngaha tukaganira ati: "Mbe umeze gute nangwa ugize gute?" Oya. Mugabo urumva baranakwiyumvira ko Abati umutware ahora aca aha, yimanukira aha, tugahana mwaraye, niyicariye aha nyene. Ariko aragufise ku mutima kuko niwe waturungitse ngaha. Niwe abarungitse ngaha, yakoze navyo, Imana imuhezagiye, amen. Hanyuma twari turi kumwe rero n'abandi batwari bo ngaha anye kuri aka gacimbiri, twagira bamfashe tugushikirize aho kaganuke twakuzaniye. Nyoko, murakoze rero. Hanyuma twari twababwiye yuko hari agakemanyi twaje twitwaje. Amen. Twakarungikanywe n'umuntu. Muzame mungendera gutyo, murame imbere cyane, mwame mundaba, mungaburira, munteza imbere, mumpeka, amen. Namwe mutere imbere, ibyo murima byose bitera imbere, bize mama we, mwambure abagenzi bawe n'abagenzi bose, mubagaburira. Aya, abakene, abakire, turabakire, simvuga ngo n'abakene, turabakire, mwame mubagaburira, amen, amen. Murakoze, murakoze, murakoze. Aba ni ba batware bamwe wari uvuze ngo ntabo wowe uzi. Aba bose, uyu yari yarambwiye, hari igihe yambwira, haraheze imyaka iye, arambwira ngo mbega nti ngo aha ngo bagomba kuzoza kukubakira ngo inzu ngo y'akaroraho, nte ngo n'umusarani, ntego n'ubwo muzoba mukoze. Twahereza aho nyene, siko nuko uyu nuko uwampa isitingi mugakangaburira, akampa isitingi yo gusakara yonyene, iki nicyo ndabasaba. Ego, ntugire. Ma yego. Yego, Byoroshe, hanyuma akaronka utwo afungura. Mve nzaka uwampa isitingi yo gusakara simvigwe. Ega bugira ikira hariya hose biriko birahonokera hasi, ntubona bijya byose n'ibyahungurutse hirya yezo ngo pu, naciye ngira gutya ndakebuka, kubera uburiri bwa narabusambuye n'ibihere birarabiranye. Naciye nkebuka gutya, nsanga harimwo umwenge, ndabe gutya hihi. Nabyutse mu gitondo nsanga ni urunombori rwakorotse, nambewe kandi aho njyama nyene niho hasambutse. Naha rero mugomba yuko impyisi zizongera ntihaguma. Nagize gutya nyene nsubizeho nyakinombori ndahazibira. Yego, umve bake nabambwiye ngo nabumba amatafari, nabambwiye ngo nazane itegura, oya, nzaka ibansireho bubake ikomere hejuru, baheze basakare n'agasitingi, hanyuma nze ndazamwo niryamire, two mungaburiye nze ndateka ndya, amen. Hama nyoko, dusengere rero, hama duce dutaha. Basi rero urumva nta kundi. Izo ngorane z'iyo nzu. Nyoko, hanyuma rero twagira tugende, twashaka mu dusengere, hama ce dutaha. Tubasengere ndi umwe? Ntibishoboka. Ndi umwe, birumvikana. Ndagusabye ku izina rya Yesu, Mwami Yesu, wewe wari ubwami bwawe n'ubwami hose no mu ijuru, wewe waremye isi n'ijuru, ari wowe wangezeze ngaha Mana, ari wowe ntunze, ari wowe wanyakiriye, nibwo bwa mbere bwawe, nta handi nagiye Yesu. Ndagusabye imbabazi n'ikigongwe, wururuke, utwururukemwo urugwa bose, urwaruka rwose rubyagiye hano, n'abatware bari hano, ubagenderemwo, ubatase, ubarabe, ubahindukize, ubegereza, ubaherekeze, utasi iwabo ugiye iwabo muhira, ugiye iwabo muhira, umutengerereze n'abadayimoni bose mu nzira, utemurure ku izina rya Yesu. Ndagusabye imbabazi n'ikigongwe, wururuke, utwururukemwo amahoro meza. Amen. Amen, amen. Hanyuma rero nyoko, turagiye, tubwira akajambo kamwe kanyuma ko gushima. Akajambo kakahe? Hari akandi kajambo ndababwira, mwambwiye ngo Ko nindabashima. gushima. Ndabashima. Nzogushima Mana kutaraba. Hanyuma twe iyi inya yakugendeye ni televiziyo bayivuga gute mu Kirundi? Ni mbonesha kure yitwa JTV. JTV. CTV. Niyo mbonesha kure no mu Niyo mbonesha kure. Yego. Amen. Twashaka nyine n'abantu bose bazokubona babwira akajambo kamwe. Nzobabwira gusa, yego, murakenuye, Imana ibahezagire, yongere ibahezagire, yongere ibaherekeze, ibageze ku mihana yanyu atakabi. Amen. Amen. Amen.